Napakaganda talaga ng bebe namin. Ayan wait lang, tingala. Ganyan na po, baby. Yan. Ayan, ganyan lang ha. Pikit na. Close your eyes. Pikit na. Si ate, ano favorite mo na? Pikit na mo tumalim. Wait, Wait. kamalikat na. Pikit ka. Tama pa lang. Pikit. Ito walang sugat. Pikit Close your eyes, ako baby. pikit. Close your eyes. Yay! Wow. Messi. Ayusin natin. Pikit ka pa. Ayun mo. Pikit ka pa ha. Close your eyes. Close your eyes lang. Don't move. Baka di pa pantay. Messi. Pikit pa. Dali, baby. Pikit na. Dali, ayun. Konti na lang. Dali, baby. Ay, lizard. Dali. May Dali, lizard. ah. Nakatingin sa'yo, lizard. Ay, yung baby daw niya, baby. O, dali. Ayun Dali. na. O, si baby daw. Ay, Si baby, rado muna. Dali, dali. Close your eyes. Pikit na. Kung napakaganda naman talaga ng baby namin. Ayan. Nice. Si baby. Mm. Bawal si baby. Bawal ikaw. Imama lang. Bawal ang baby dyan. Yay! Thank Messi? you! Wow.